Hi guys, charger. Hi guys, it's Sam Malvitha TV here, and musiku ya lero will be playing poems and yafika nthawi imene timakupasirani program ya ulakatuli pa Sam Malvitha TV. So tika ndi program hapa mwamba kwambiri, tika ndi program yapa mwamba kwambiri. Okay. Musandibisire nkobe yanu au yansauti kirani kutu kwa ine kuti muvelenda ulanga kirani majawu kuti yanka patsiku limene ndikuita nani kuti masiku amwe wanga ndikuzimira ngati utsi ndipo mafupa anga ali ntakwambiri ngati mtima wanga wauka ngati udzu ndipo wauka akuti chofuna chakudya chilakolako ndilinje chifukwa chakusowa moyo kwanga langa thupi langotsala makokodoka nafanana ndi mbiya ya mchipululu ndafika pafoka ndipo ndakhala ngati mbalame yokhayoka patsindwi tsiku ilonse anga adana amanditonza pakuti ndajaphulusa ngati chakudya ndipo zakumwa zanga zasanizana ndi misonzi chifukwa cha kudzudzula kwanu kwa mphamvu ino Ambuye. Inu mwandikweza mwamba kuti munditaye kuti masiku amoyo wanga ali ngati chithunzithunzi chomwe chimazimira dzuwa likalowa ndipo ndaumagwa ngati utsu koma inu Yehova mudzakhalapobe mpaka muyaya kuti dzina lanu lichikhalire.